Nyakin gang nama deu ke Ozele. Pica Ozele. Gumna pe mimiano pon. Langera eni pe mimiano pon. Anyakin gang. Man kitne Nywal do o chake. Da chak cho nyanga. Mukai kingi jone mabeba. Uno tam ni akan ni Eezzy nama chel. Inang ni. Hey, Eezzy bear. Nari da karanga. Kamuzu. Nyakin gang nama deu ke Ozele. Pengopi we ke Ozele. Ozele pi bear. Mukai no kwan no fipu Ozele wen. Gumna pe mimiano pon. Langera eni pe mimiano pon. Ozele kanyo ati mekini. Tuma yin joma pat Ozele. Jo kasit kenyu sa no kenyu. Jo kasit buma kenyu. Jo no kenyu. Kakenyu. Jo Genesis kakenyu. Jo bus big lawe wobe. Hey, anyakin jeti food pakar ni. Mukai kari. Nyakin gang, ni kan food pakar do. Mukai keto. Em rồi đó à. Oh, giống em mà quên lao. Mukai keto. Mukai kening tim samba. Oh, waka jodoh. Nyakin gang, apa karing TikTok ka? Mukai pikir wen ba. Ozele, apa kilo mo ikumi? Nyakin gang mo ngolok. Nilanger pa mimiano ko. Kakayiti waka ang. Upeg mo ayubuni. Ramu jomai makilwong waluong nyingini kikam. Iku makamanya. Wabinang kira warao kay ni. Peko peti. Kong dung mawag kuman. Subscribe. Anyakin gang. On YouTube.